Нехай Тарас Альон так пристає на нас, аби себе виповнив стільки справедливості. Написано, що жизнь прийде совершенно, подальше просто Боже. Все написано есть, не меньше, чем Пана Бога Твоего. Вот прочитание, вам написано есть. Пану Богу Твоему кланяйся, соберешься, ему сам служить перейдешь. Кудучи, любом ще приблизил власть Королевства Небесное под стезам, но оцени вас, рабы Твоими люди. Лозица, который развозит дух, он есть Королевство Небесное, лозица, который светится, он не посередине беда, он зачищен, он не землящий ощада. Лозица, который взяла к нам право на справедливость, он не середине беда, он же сам милосердие, альбом он не милосердие, стапия. Лозица, который чистое сердце, альбом он образ Бога глядает. Лозица, покой чинить, он же нам Божьего назва не беда. Ну, так что все присадовы не справедливость, или у есть Королевство Небесное. Ну, если кто вас зарыть себе, то присадовать вас. Ну, то только зарыть, только вам поломать для меня. Предыдущее вещи, любом заплата вашего вида есть в небесах. Так будем присадовали пророки, которые были перед вами. Вы если служили земли. Соль смак страшнее, чем соль из беда. Ну, что с ним через годе? Только предприятие, что он потребно от людей. Ви ж свято. Не можеш ти спяс таки стоїть на версі гори. То прийшли сечком ставив її корзець, а вектарс. Це ж сечком, які все вдома. Так і світ плоть ваша перед людьми, а ваші добрі вчинки хвалить Отець ваш, що є в небесах. Не маєш прийшов знищити закону, або пророки. Я прийшов знищити, але виповнюєш. Правда, это вам, а мы небо и земля, не это креска, ни одна литерка не примерит закону, а слишком стало. Он тогда порушил единство такое рассказание на мечику, так вы же научи. Призван на мечик, Королевство Небесное. Волчи не вещи научи, призван великим Королевство Небесное. Проповеда вам, справедливость ваша. Не вытвала ниж научили фарисейцев. Ладно способом нечего до Королевства Небесного. Слышишь, поведено? Небес забил, ты был забил, приживен в саду. А я поведал, каждый круг гнева на брата своего, без причины. А я поведал, каждый круг гнева на брата своего, если видел в саду. Ложись брат своему рака, если видел авокадо рады. Ложись плотнее, веки огневый. Притос, если я приносил даже таркой, а там из первого брат мой мать говорит, готовый, zostaw tam dalszy przed każdym. No i śpiew poda się z bratem twoim, a potem przyszedł który dar twój. Patrz przyjaciół z dzięki twojemu ryślu. Bóg znaczy z nim przetrozie. Wiesz, nas przyczyni nie dał. Żemu, co cyklarcy tak bez wyluczą. Do czym nic. To prawda powiadam, nie wystaw tat, ostatni kwartnik. Dzisiaj powiedziano. Brat co dolozą. A ja powiadam, jest karty, która wierzy za niewiastę, by pozadał, mimo dolozą serce swoje. Право, который хреб привозит, вырви, я душу себе. Альбо пощечнее, если раскинал один стунку, Бог называл, что он скачал там на меки. Право река, который хреб привозит, ски, я душу себе. Альбо пощечнее, если раскинал один стунку, Бог называл, что он скачал там на меки. Да ученый есть, а почему пришел зон свой, да ученый есть, а почему пришел зон свой, не хиталист разотный. Я повинен, кто бы еще пришел зон свой, причин злоства. Привозит я to zolostwo, kto się wsiął napojał to zolozy. Dzisiaj powiedziano starym. Wiecie, gotowy przysiaki. Zaś Pana się przysiakę postawione, a ja powiadam, a wreszcie się wyście nie przysiakali. Nie na niebo to jest lica Boża, a nie na ziemię, bo to jest wydoszkiem nóg jego, a nie na Salimu to jest miasto wielkiego króla. A nie głowę twoje bez wiedzieć przysiakał, bo nie możesz uczynić nie do włosu białego czarno. Czarno, niech to wymowa, że wiecie, tak, nie, a co wy jecie, a co wy to wiecie, było to jeszcze złego. Dzisiaj powiedziano, oko za oko, zap. Ja powiadam, że wziąć się z temu. Owszem, kto by chciał wziąć prawo policzyć, bo nas tam mój drugi. Temu, który się z tą prawą kosić, a co pisze zjeżdżać, już mój plaść. Dokąd przymuszał gatem na jednej mile, dwie. Temu, który się daj, a nie ma temu, który chciał cię życzyć. Dzisiaj powiedziano, byście mieli bliżej twego, byście mieli nienawiść nieprzyjaciel twego. Ja powiem, miłości nieprzyjacieli waszych. Благословите tych, który was przeklinає. Dobrze czyńcie tych, który was mają nienawiść. Myślcie tym, który was targaje, prześladuje. Byście byli synami Ojca wasz, który jest w niebiesach.
Albo to sprawdziła konstytucja jego, nazwali to dobre. Byście też niesprawiedliwe i niesprawiedliwe. Albo byście mianowali tych, którzy was mieli, to zapłatę mieć będzie. Za ścielnicie tego niesienia. A jeśli by tylko bracia was przyjmowali, co wiecie czynić? Że kochanie tego niesienia? Właśnie by to doskonali, go ojców z niebie doskonali jest. Gdybyście się po muzie właśnie nie chcieli, przejdziemy tego by wiedzieli od nich. Na co platę mieć nie wiecie. Byście się muzie, jak to by trawić. Jak będziecie ludzi czynić obłądź, tak tego by wzięli od ludzi. Ja powiedzę wam, izbrał za platę swoja. Ale ty dzisiaj mużnie. Jak nie mieli lwica twoja, soszenia prawica twoja, a? A się muzie twoja była skrytości, ojciec twoja była skrytości, da to jawnie. Ty się modlisz, macie być ludzi. Ale oni zgromadzenia, na rokach ulic stoja, da się samodlia. Zabrawię wam izbrał za platę swoja. Ale ty się modlisz, nie tylko woli twojej, a zawracasz żyć twojej. Prosi ojciec twojego, który jest skrytości, a ojciec twojego, który was skrytości, da to jawnie. А ми речі бачимо веломовника кохані, вони не мають збирного слухання, вони свої веломовності. Бачите, і подобними. Я часто вас не вискочу, чого потребуючи, раніше, ніж би чого просили. Так się modlicie. Ojcze nas, który jest w niebiosach. Wy tak się modlicie. Ojcze nasz, który jest w niebiosach. Czczcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, patrz wolę Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Wiemy naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Ustaw nasze winy, jak my odpostawimy nowajcom naszym. Nie może nas pokuszenie, ale zbaw nas od złego. To jest królestwo i moc chwały na wieki wieków. Amen. Ale możecie, że odpuści ludziom upadku ich. Odpuści też i wam, Ojciec was niebieski. A jeżeli nie odpuści ludziom upadków ich, i Ojciec was niebieski nie odpuści wam upadków waszych. Jeśli poświęćcie, macie odpuści ludzi, że to twardzi. Robią twardzie swoje odmienienia, aby znałem ludziom z Polsce. To prawie wiedzą wam i zbiorą zapłatę swoje. Jak wiecie, pościsz, to masz dłoń twoje, to umyje bliższe twoje. Byście nie było jawne ludziom z Polsce, a osób twoim, który jest skrytości, ojciec twój, a ojciec twój, który jest skrytości, to twój jawnie. Nie skarby się skarby na ziemię. Nie możesz żadnych dział, chodziej podkowy kratna. Skarby się skarby na niebie, nie możesz żadnych ich nie zniszczają, gdzie złodziej nie podkopuje kratna. Ale możesz skarb wasz, jest serce wasze. Oko jest świetle ciała. Jeśli było proste oko twoje, wszystkie ciało twoje świetle będzie. To z tyłu oko twoje, wszystkie ciało twoje będzie ciemności. Jest światłość, która w tobie ciemności jest, sama ciągła światła będzie. Zadam nie możesz służyć mnie Panom. Albo jednego by mal nienawiści, tylko by miło być, wiecie? A приєдно zostaniesz, скажете, не можете Богу служить, и мамоне. Я говорю, вам не трощил живот ваш, что вы едали, альбо чем пили, ничего ваше, чем вы вечером причевали. Жаж живот не есть далеко значнейший, ніж покарма челное жжение. Вручено в так и небесской. Ищите, не знаете, забирают документы, а сейчас вас небесные живые, а вы недалеко значнейший на дне. То есть вас трушивые мысли может продать за свою колоку честным. I za uczenie proszę дружище, припаси людям полным, як росно. Я працюю, всегда я повинен за Соломон. Всі стали свої не так придяно, як і одна з тих. Треба повно, коротше, ще є, ще утро пова печер, що Бог так приочева. Другі вічі, учені два смолу віри. Не трохи тоді мої, щоб ми їли, або щоб пили, нічого ваші, чим би врачували. Тільки такого покання шука. Увіє, зараз вас небешки, таке wszystko потребуюче. Szukajcie prot Królestwa Bożego, sprawiedliwości Jego, wszystkie te rzeczy wam przydano. To jest trzeci dzień, albo mi trzeci dzień, to skacie bierze o swoje potrzeby, to jest dzień na swoje utrapienie. Nie sacie, byście byli, nie sacie, a byście byli sacieni. Albo mi kim sacie, takie byście sacieni. Ta miara się, tylko mam żonę wiecie. A czemu stwierdzić z oko bratwego, a walki własnie w oku nie widzisz? A jak się szwata swojemu, to musimy im z oka twojego, to walki własnie w oku twoim. Blodniku, wyjmij perbalkę z oka twojego, też proszę, aby się wyjął z oka bratwego. Nie dawajcie себе to psom, a nie weźcie pierol waszych świni. Wyjeżdżajcie, roztoptali nogami swoimi, opuściwszy, nie rozszarpali was. Proszę wiecie, dano, szukajcie, znajdzie, kulacie, wiecie, mama, to żono. Każdy, kto prosi, wiesz, kto szuka, znajdumy, temu to kulacie, wiecie, otworzono.
Лучше у вас есть человек, если синий, просто ему хлеб дал ему камень, просто ему рыбу дал ему вежа. Если вы без злы умеете три добрые, давайте еще вашим, сколько речь очень вас небеске, даже еще добрый день, тоже вопрос. Если этим бы хотели бы вам люди чинили, так и вы чинили, тем самым законы пророцы. Хочешь причастно Авраама, любом пристороне Авраама, что дорога, торговать на течение, великие в жизни ходят. Любом частно Авраама, что дорога, торговать до живота. Малахист, то я знайду я. Після ваших пророку, который хочет вас учить овцем, але нас вийшли трапезні, за оцих позначі є. Зараз збирайся рекорони війни, або за стофіки, так у церкві треба добре приносити, треба зле, очі злего приносити. Не може, треба добре, очі злего приносити, треба зле, очі добре приносити. Тільки треба, хто очі добре не приносить, бо обичай де його речон, так за оцих позначі є. А то их позначение. Не каждый, кроме его, Пане, мне есть, но Крестство Небесное, которое чинит волю Отца моих, который есть в небесах. Перещайте мне воду, Пане, за зачем меня Твое не проховали, имя Твое дьяволу не гоняли, имя Твое судов не чинили. Это обов'язано. Не знал вас, ставьте его на акт, который чинит беззаконие. Те, которые приступят из того моих, чинит приводу между мадрому, который сводил дом свой на опоце. Спал должен том, шла по очи ветре виял, ежного дома не упал, был зажжен на опоце. Стрики-то что ты, а стрики-то штука с дома их, они чини, приводы между не мадрому, разводил дом свой на песку. Спал должен том, шла по очи ветре виял, ежного дома и падал, и пельки был упадок его. Наше хасло, Пан є з нами, Jego сила з нами wciąż. My dziedzicy hasło tego, ukochani razem z Nim. Nasze hasło, Pan jest z nami, Jego siła z nami wciąż. Niechaj gromy hają, nasze hasło, Pan jest z nami. Nasze hasło, Pan jest z nami. Jego siła z nami wciąż. My dziedzicy gasło tego, ukochani razem z Nim. A nasze hasło, Pan jest z nami, Jego siła z nami wciąż. Отдать Господа нашего Иисуса Христа. Отдать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога, Отця, спільність Святого Духа, со всіма нами, глобально святим амінь. Браттями, сестрами, матерями, друзями, які зрозуміли через чисте Слово Боже, п'ють його кров, їдять його тіло, не давайте злом за злом. Ворог твій голодний, накорми його, справді напої його, робиш так, ти згортаєш гаряче вигір'я на голову. А не будь переможений злом, зло перемагає добром. Плюс надо, роби свого ближнього на свого ворога, я вам кажу, що ти тих, хто вас поклинає. Він тих, хто ненавидить вас, моліться тих, хто вас переслідує, що вам буде ціна Отця вашого, що в небі. Каже, сонце своєму не злими, добрим і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, вони саме ми такі роблять, ви вітаєте тільки причистили, то що ж особливо роблять, чи погано, чи не так, будьте досконалі, досконалий Отець ваш Небесний. Мирний Ізраїля, мешканці Єрусалиму. Дай мир в Єрусалимі. Для віри їхньої сказав. Дякую за царя Давіда. Слово псалми Соломона, Христа слова. Десятки тисяч святих, які з тобою йдуть, Господи Боже, небо і землі. Шалом.